Mandeo, kau ndak ada activity dia mah. Tak ada kan duduk lama lu dia ada botang ke sebelah taruh je. Iyo pandai-pandai dulu salah dulu. Pak aja dah pandai-pandai dah. Pandai dari kau mah. Malang nasib dan kini aman dapet bini oneh makan cangka piti pulang karajo inyo tanyo piti kapiti rasonyo denai iyo mak yo kapayabi. Oi udah gagah namani oi udah sayang. Denai ko hanyo sekedar untuk abah tanyo untuk mengurangi oi udah baban di dado supaya ndak ado masa orang ketiga. Dia Apa dah? pokoknya wako dia bayu iyo sama berdua. Lah iya mau ada bayi nya dah cuman kini kau peralatan mah ada lado mah patai mah jariang pun dikit mah pulau dah. Oh bahasa lain nih. Mah sudah lagi nih dah. Tidak iya sudah langsung. Iya. Oh gaji udah sudah iya lah dia. Berarti nasi bundana malang tuh mah. Mandeo, kau turi sama mama. Iya turi lah dah turi kini kau jual. Dia baru kau dah kal. Udah di muka. Oh iya nak. Kan udah kadang mah. Ayo nak pokoknya bela dia orang mana. Iya. Bukannya denai oi ada indah bapiti tarimo gaji hanya makan sehari-hari karajo kuli hanya untuk parintang hari dek menghindari pengangguran tingkat tinggi. Maafkan denai, udah ampunkan nambo. Dek kesalahan, salari salamonan ko. Dek ulah denai, udah acok nanta seso. Mulai kini ko, marilah kita bayo. Malang nasib dan kini aman dapet bini oneh makan cangka piti pulang karajo inyo tanyo piti kapiti rasonyo denai iyo mak yo kapayabi. Oi udah gagah namani oi udah sayang. Denai ko hanyo sekedar untuk abah tanyo untuk mengurangi oi udah baban di dado supaya ndak ado masa orang ketiga. Bukannya denai oi ada indah bapiti tarimo gaji hanya makan sehari-hari karajo kuli hanya untuk parintang hari dek menghindari pengangguran tingkat tinggi. Maafkan denai, udah ampunkan nambo. Dek kesalahan, salari salamonan
senang-kadang yo. Yo balik dia DP itu duitanya. Yo DP sih beko dan ditarik itu orang lain dah. Oh iya bisa dong kalau keluar dia tarik udah ini besar dia. Baku ndak bisa udah siapa malah sama Yan surane. Mande lah banyak telosong bitina nggak dia mah. Barap itu udah ada longsong dah dia kan banyak puluhan nunggaknya mah. Oh iya nak, ayolah.